ullumikkut aallaqqaatigalugu inuit arlalissuit saaffiginnissutigisartagaat, tassa Kaakilaakkini taaneqartartut, ingammik IF-inni kialaartunik ajornartorsiutaasut, sammissavagut 1990-imi taannarpiaq aprilimi sammisimagakku maannakkut taanna. Tusalaariartigu. Tassa una poorneqarsimalluni nassiunneqarpoq iluatungaanilu tassaasoq Kaakilaakki, taanna nassiunneqarsimavoq uatsinnut. Kaakilaakki taakku suunersut, suminngaanneersuunersut allallu paaserusullugit uatsinnut allagaqartoq. Taanna Kaakilaakki imaluunniit tigoriarukku qanitsillugu takugutsigu takusinnaavarput uumasoq qanoq pinnertigisoq. Kaakilaakki assigiinngitsorpassuupput, ilaat mikisuarakasiupput, ilaat angisuupilussuullutik. Aasaq Hawaiimi Kaakilaakki angalaqattartoq oqilasuupilussuaq najukkatsinni immaqa ima angitigaaq imaluunniit silitsigaluni. Kaakilaakki sulliniuvoq pinnersoq. Taakku qangarsuarli uumasuusimapput, tassami sullernit akornanni pisoqaanerpaani ilaagami ukiut 220 millionit matuma siornatigut uumasuusimasut ujaranngornerit nassaarineqartarput. Silarsuarmi angallatinik tamanit sunut tamanut ingerlanneqartuugamik silarsuaq tamakkerlugu maannakkut tassa siaruarsimapput nunatsinnilu aamma tamakku maannakkut amerlatereqalutik. Assigiinngitsut 2200 missaanniipput. Tassalu aamma minnganiallaqqigamik tassa qummut qanorluunniit qutaarluutigaluartut qaqisinnaasarpaat aammalu sukkasoorujussuarmik ingerlariaaseqaramik pisariuminaatsipilussuullutik. Tassalu timaasa saannerat taakkununnga iluaqutaaqqaaq quppat qanorluunniit annikitsigaluartut pulaffigisinnaasaramikkik. Arnavissat manniisiveqartarput eqqummikkut. Taakku 40 missaanik immikkoortaqarput, tassa piarassat 40 taama ittup manniisivik iluaniittarlutik. Tamakkulu mikisuarakasiummata inuit tamakkuninnga toqoraagaangamik taakku piinngitsoortarpaat, tassalu manniisivinninngaanniit ullut arlaliannguit qaangiutiinnartut Kaakilaakkit 40 nutaat anereertaraat. Una maannakkut isiginnaavarput tassaavoq tyski Kaakilaakkiannik taaguuteqartoq. Ilisarnaatigaa niaqqumiit marlunnik qernertortaqarami. Aammalu sului takisuujullutik tassa eqqui qaangerlugit takissuseqaramik. Annertuumik ajoqutaasinnaavoq. Ingammik nerisassat, soorlu qajuusat, issingiassat allallu, amerlasuullutik najugaqarfigisimagaangamikkit manniliorfigalugit taava tippatsittarpaat. Aammalumi suulluunniit init amerlasuunik kaakilaakkeqartut erniinnaq iserfigalugit malunnartarpoq, tassa tikkat najoqqutaralugu. Eqqummikkut tipiliuteqarput. Tassalu tipiliutit atorlugit ilatik aggersartarpaat, taamaattumik amerlasoorpassuanngortarput tassuuguinnaq. Immianik mamarisaqartuupput. Oqaluttuarineqarpoq Tysklandimigooq immiorfissuarni kaakilaakkeqangaartarinngat unnuami anileraangamik makku asaatit allallu immianik kuerarsinnarlugit nateqeqqani inissittarpaat. Tassalu unnuap ingerlanerani kaakilaakkerpassuit immiartoriartorlutik katersuutillaraangata ullaakkut sulittaarnerani tupatsillugit tamarsuisa pisaasarsimavaat. Oqaluttuarineqarpoq siornaaginnannguaq kaakilaakkinngooq blokkimiit blokkimut ingerlaartut siuleriiaarlutik aputeqaavatigoortut nassaarineqarsimasut takuneqarsimasut. Tassa imaappoq ataaseq aallaraangat aamma malersuuttarsimapput, taamaalilluni tassa illuninngaanniit illunut ikaariarsinnaasarlutik. Tamakku inuit ilaasa amiilaasarpaat assut isiginnaarlugit, aammami quilerrattanartuupput ingammik sukkasuupilussuarmik aallariapiloraangamik. Una uumasoq eqqumiigalerami sulussugutai sungaartut sinnerali qaqortuulluni ilaatigut soorunami aamma isortunik sungaalaartunik qalipaateqaraluarluni. Kisianni arnarlussuaq tassa nipisaasoq malunnarpoq. Tassalu maannakkut suai erseqqarilluinnarput. Tassami Pinngortitaleriffimminngaanniit taanna tikiunneqarpoq, aggiunneqarpoq, misissoreersimavaat. Qiviaraanni arnarluni allanut assingulluinnaraluarluni isai kisianni takoriarsigit qernertuupput avataatungaa qillertumik kuultiusamik qalipaateqarluni. Tassa albinunik taaneqartartut ukalerissanik pisartakkagut aappalaartunik isaqartussaaniaraluarput. Unali taamaattuunngilaq. Taamaattumik qaqortumik qaamasumik qalipaateqalersimanera allamik patsiseqassaaq. Qularnanngitsumik avatangiisaata taamatut qalipaateqalersissimavaa. Tassami taanna Ameralimmi Nuup eqqaani pavani pisarineqarsimavoq marralissuarmi Eqaluit Ilorliit eqqaanni. Taanna pisarineqarsimavoq Niels Olsenimit Michael Ezekiassenimillu. Oqarsinnaavugut taama ittoq qaqutigoortorujussuuvoq, tassami siornatigut taamaattumik tusarsimanngikkaluarpugut immaqa taamaattoqarsimasinnaanersoq. Tassa kisianni una pigmenteringinik nunguutissimavoq, tassa imaappoq ammip qalipaatigisartagaanik nunguutissimavoq. Qularnanngitsumik ukiorpassuit ingerlanerini arlallit taamaattut tappavani qaammariartuaarsimassapput, kisianni aamma mutantiusinnaavoq tassanngaannaq allanngorteriataarneqarneq avataani sunnerneqarluni, kisianni taamaannissaa ilimananngilaq, taamaakkaluarunimi allatorluinnaq isikkoqarsinnaassagaluarami. 1990-imi Jens Kreutzmann oqaloqatiginnippoq Christian Heilmannimik arferit pillugit. Tassa ukiut 12 matuma siornatigut. Maannakkut naggataata tungaatigut arferit sammilaartuugaluarutsigit, pulaartoqassaatit maannakkut. Tassalu aana Christian Heilmann qanga maani arfernik killilersuisoqanngikkallarmalli Nuummi qangarsuarli arfinniartutoqarput. Christian aamma ulloq manna tikillugu arferit maani alaatinaallugillu malittarisarakkit, massakkut avataaniittuutigut qanoq ippat? Ukua tikaagulliit ataasiakkaaginnaat maanna ukiisarput, kisianni tassa upernaakkut april ingerlaleraangat avannamukaat takkuttaramik. Taavalu uninngaartarlutillu ingerlaaqqittarlutillu pisarput. Ukioq manna aamma tassa qipoqqaat ukiisorsuupput avannatsinni. Siornatigut taamaattunik takuallaarneq ajoraluarpugut. Ataasiakkaanut ukiisoqartaraluartoq qipoqqarneq. Tassa makku kisitsisartut misissuiniartartut oqaatigaat ullumikkunngooq nunatta kitaani qipoqqaat 400 eqqaani pigineqarsoraat, taakkulu amerlanngitsuinnarninnga ukiumi piaqqisarput. Tassa massakkummi upernaqqaarnerani maanga tiffaamisaraluarput, aat. Tassa taakkua maajuleraangat aamma tassa takkuttarput ataasiakkaarlutik. Taavalu aasariartornerani amerliartortarlutik. Tassalu aamma taakku avannamut ingerlaartarput. Ukioq manna takusartakkagut siornanngulerporli, ila amerlaginaqaat qipoqqarpassuit avannatsinni takusaratsigit. Aammalumi tikaagulliusaat maani ukioq manna tusaamanarpoq, aamma ukiisoqarpugut samani avatitsinni. Tassa taamaassimavoq uani Napasup kujataanilu Uummannallu sioraani takujuarpaluppaat aamma ukiisut tikaagulliusaat. Ilaatigullumi tassa tunnulinninngooq akoorlutik. Massakkummi ukioq manna tassa tikaagulliusaat amerlanerungaatsiaqisoq pisassaraasi. Aap, tassa tamakkua tunnulissuit aamma akuusut takusarpagut siornakkut pingaartumik. Toqusap bankip avataani Tøsemilit avasitsigisumi tassa arferparpassuit ataatsimoortarami tamaani nerrittorsuullutik. Tassami tamanna raajaqarfissuup eqqaa immaqa tassa nerisassaqarnerpaat aamma qimannaveersaartarpaat, makkuli arfivissuit tassa avannaani Diskobugtip paavani uninngaaginnarpaluttarput ukiuunerani takkusimaartartut. Maanga takkuttoqarneq ajorput tamakkunannga. Uanga tamakkunannga naamik takusimanngilanga. Qeqertarsuup eqqaa kinguaat takkugisarpaat taavunga raajarniaraanga. Tassami siornatigut Sisimiut kujataatungaa tikillugu tassa Arfineq piniartarfiusimagaluartut massakkut kisianni tamanna tikissaarpaat. Taamaanna nerlerit samilaassavagut, nerlerit sorliit nunatsinnukartarnersut qassiunersullu apeqqutigineqartuartarmata maannakkut uku siullermik samilaariartigit taakku maani naalernerani nunatsinnut takkuttussaapput kitaanut, tassa Nuup eqqaaninngaanniit avannamut piaqqiortartut, avagunnussuup immaqa avannaanut atallutik piaqqiortartut, taakku nerlerneq taasarpagut qallunaatut blæsgåsinik taaguuteqarput, tassa sigguummi mannguanni qaqortortaqaramik qallunaatut blæs taanna taaneqartarpoq, tassa meeqqut qaqortut. Siggui aammalu niui sungaangajattuullutik aappalungusersuupput. Allat avannarpasissuni Sibiriakkunni Amerikakkunnilu aamma takuneqartartut aappalunnerupput siggui aamma niui. Saneraani qaqortortaa ilisarnartuuvoq ingammillu eqqui qaqqorissut, eqquisa ataat ingammik ilisarnaqaat timmitillutik. Taakku saniatigut nerlerit allat takkuttartut eqqartortinnagit qivilaarutsigu una taava takusinnaarpoq aamma saavani qaamasumi titarnerit imaluunniit qanoq taassanerpagut qernertut siuleriiaat aamma ilisarnaataalluarput. Taava aajukua nerlernanik taaneqartartut Tunup avannaani uumasuusoq aasaanerani piaqqiortartut. Taakku tassa bramgåsinik taaneqartartut qallunaatut. Niaqqumikkut qaqortortaqaramik aamma saneraat qaallorissorsuugamik ilisarnartupilussuupput. Angivallaanngitsut taakku aamma tassa piaqqioreeraangamik utertarput allaat Danmarkip kujataanut, kitaanut, Tysklandip avannaanut allanullu Europap kitaanut ukiiartortarfiminut ingerlasarluni. Aajuna nerleq aamma taanna tassa qallunaatut taaguuteqarpoq kortnæbbetgås, siggukitsoq, siggui qernertut aammalu aappalungajattut aamma taamatuttaaq niui aappallarigajattut allaat ilisarnaatigilluarpai aammalu timaa qaamasuulluni. Taakku aamma tassa Europaliartartuupput, soorlu aamma una taanna taaguuteqarpoq knortegås. Taakkua ilisarnaatigaat qungatsiminnik qaqortortaqaramik annikitsumik nunatta avannarpiaani avaani piarilannikkut eqqaani taanna piaqqiortuuvoq aamma avannarpasissunik allani uumasuulluni. Aamma taanna Irlandikkunnut Skotlandikkunnut ukiiartortarpoq ilaannikkullu kisianni Amerikanngianut kujasinnerusumut ingerlasarluni. Taava aajuna tassa maannakkut siaruakkiartortoq assut Canadap nerleranik taaneqartartoq maannakkut nunatsinni ingammik Qeqertarsuarmi Aqajaruani aammalu Kangerluup avannaatungaani maannakkunngooq tassa nerlerit allat tassaniittartut taarseriartualerpai amerlatsikkiartuinnarlutik. Taamatuttaaq nunarsuatsinni avannarpasissummik ingammik tamanna tamaani maannakkut siaruattupilussuuvoq nujuitsut nujuartaajunnaartut tamaani tassa siaruassimagamik. Assigiinngitsorpassuupput angissutsimikkut taakku. Ilaat mikinerit, ilaat anginerit, maannakkullu naggataata tungaatigut taanna kitaani takussallugu ilimaginerusassarput, tassa nerleq blæsgås taamaalilluta takutsiarparput. Taava maannakkut Tunup avannaatungaanut, Skorpsøen avannaanut, nunatarsuarmut Dronning Louise Landimik taaneqartumut ingerlalaariarta. Tassani uumasoq aalajangersimasoq sammissagatsigu tassalu Ukaleq. Ukaleq annertuumik eqqartorneqarsimavoq atuakkiami nutaami ateqartumik Grønlands økologi, taanna suli nutserneqarsimanngimmat iluatsillugu eqqartulaariartigit taanna najoqqutaralugu. Ukallit Lepus arcticus sunilluunniit naasunik nerisaqarsinnaapput, ukiup ingerlanerani naasut pissarsiarisinnaasasik najoqqutaralugit. Taakku ukiup naallugu assigiimmik kissassuseqartuupput. Najoqqutassanik imaluunniit malittariassanik taasisinnaavugut, siulleq Aalinnip malittariassaanik taaguuteqartoq oqarpoq: Siutaanngooq siggui imaluunniit siuneri niui aammalu pamiui uumasut avannarpasinnerusumik uumasuusut allanut assiminnut kujassumi najugaqartunut naleqqiullutik naannerusuusut. Tamannalu ilumoortoq paasineqarpoq. Soorlu Saharami ukallit takinerujussuarnik siuteqarlutik aamma pamioqarput niuit takisuujullutik. Aappaa Klugerip malittarisassaanik najoqqutassaanik taaguuteqartoq najoqqutaralugu avannarpasilliartuarluni qaqornerujartuartarput uumasut assigiusartussaagaluit. Tamannalu aamma uppernarsineqarpoq soorlu makku amaqqut, nannut, terianniat allallu qiviarutsigit aammalumi aqissit. Ukallip amia qernertuuvoq, tassa qaqortumik qallersimagaluarluni taartuugami avataaninngaanniit qinngornerit iluatungaanut tukkaangamik kissarnermik pilersitsisarlutik. Ingammik tamanna maannakkut uani takusinnaavarput una meqquminik katalersimasoq isigiitigalugu. Kisianni aamma meqqoqarpoq ukiuunerani iluaqutigisartakkaminnik takisuunik meqqoqaramik iluatungaani aamma qiviusanik meqqoqarlutik, saniatigullu aamma soorlu isigaat takisuunik meqqoqarput. Taakku ukallit nereqqaaraangamik soorlu uani nerisat takuarput. Nerisaat ingerlaannavillutik ingerlasarput inaluaarujussuarmut. Taassuma iluani arrorneqaqqaartarput. Bakteriat imaluunniit uumasuaqqat ikiortigalugit vitamini pilersinneqartarluni B12-imik taaguuteqartoq. Taava taakku annatik qernertut nippoqataartut siulliit nereqqittarpaat, nerisinnarlugillu aatsaat kingornatigut annat nalunngisagut takusartakkagut anarisarpaat. Ukallit piniarneqartarput toqutsisooqanit aamma teriannissanit. 4,5-ip 5 kiilollu akornanni oqimaassuseqarput. Terianniaq 4 kiilup 4,5 kiilollu akornanni oqimaassuseqarluni. Taamaattumik piniagarinngilaat inersimasut, taamaallaat piaqqat piniartarlugit. April maajimi nuliartarput, tassalu sapaatip akunnera arfineq-marluk qaangiukkaangata piaqqisarput. Una angut ateqarpoq Jonas Knudsen, Narsarsuarmi najugaqarluni, taannalu uumasup eqqumiitsup nassaarineqarneranut ilaasimavoq najussimalluni. Joona tunginnukarpoq ilaa. Timmisartuaqqami ingerlatsisut nassaarisimavaa, nassaarivaa. Canadaminngaanniit ilaasorisimallugu sianiginagit. Atallaakkuluumik iluaniit nassaarisimavaa. Takusinnaavarsi qanoq pulateriaaseq pinnertigisoq. Tassami nalornartupilussuusarpoq pulateriaaseq takullugit sorpiaanersut. Taama assigiinngitsut amerlatigimmata silarsuarmi aammalumi toqunartuussanersut imaluunniit toqunartuunnginnersut imaannaq paasineqarsinnaanngilaq. Taamaattumik mianersorluni tamakkua misissortariaqarput, assigiiaartukujuit amerlasoorpilussuupput, tassa toqunartut ilaannikkut toqunanngitsutut isikkoqarniarsarisarput, inuit salloqittarniassagamikkit imaluunniit inuinnaanngitsut aamma uumasut piniagassat salloqittarniassagamikkit. Malugeriarsiuk. Oqaa, anillattaqattaartoq taannaqami. Tamakku pulateriaarsuit taamaattut soorunami periaaseqarput pulateriaarsuit allat tamaasa assigalugit, tassa siumut aallariapilortarput sekundip aggorneri ikittuararkasik atorlugit sukkasoorujussuarmik periataarsinnaasarlutik. Ilami kigaallatsilluguunniit isiginnaaraluarutsigu iluamik malugisinnaanavianngilarput qanoq sukkatigisoq. Angisoorsuartut isikkoqarpoq, tassami qanillivillugu aamma assilisimagamikku. Malugeriarsigit isai tassa saneraanniipput. Taamaattumik niaqqunik orlertikannerlugu siumut isiginiarsarisarpoq. Oqaatigineqarpoq taanna tassaasorooq pulateriaaseq makkulaartulik, tassa klapperslange. Kisianni taamaattoqannginnera maannakkut uppernarsinnaavarput. Tassami atuarpaalerujussuit pulateriaaserneq tunngasut misissortigit ilaatigut makku soorlu una immaqa takusinnaassavarsi. Pamiua taama taariartigu allatoorluinnaqqissaartuuvoq. Unannguarmi maannakkut takutittarput pamioqarpoq amilimaartumik amiliartuinnarluni naggataatigut tassa inngigissumik naaneqartumik. Aammalu angisoorsuunngilaq. Isumaqarsimagunaraluarpusi immaqa angisoorujussuartut isikkoqartut. Kisianni maannakkut una qujanavissumik toqungavoq. Kisianni qujanavissumik taama oqartariaqanngilaq una pissutigalugu ulorianartuunnginnami taanna. Tassa snuit. Danmarkimi aamma snueqarpoq, tassa taanna qernertoq sungaartunik ugguuna uluami tunuata tungaasigut annertungaatsiartunik nalunaaqutaqartoq. Aana eqqarlerilluinnagaa. Kisianni tassa tassaavoq Amerikami uumasuusoq, Amerikamiut snuiat, immikkut snuit taakku taaguuteqarput, tassa klatresnuinik taaneqartarput, orpinnik majuarsinnaasuugamik. Snuit amerlasoorpassuit nallorissuupput, taamaattumik masarsunni najugaqartuullutik. Ukuli masarsunniiginnaratik aamma orpinni piniarsinnaasaramik, taamaattumik tassa immikkut taama ateqarput majuartartut orpinnut, klatresnuit. Unalu orpinni majuartaqattaartorsuunngilaq, tassa kornsnuimik taaneqartarpoq taanna. Imaappoq karrit aamma portusoorujussuanngorlutik silittuusinnaartut tamakku taassuma majuarfigisarpai. Tassalu angissutsimigut una 45, 46 centimeter missaani takissuseqarpoq. Allisinnaavoq angajaarujussuanngorluni tassa 1 meter sinnerlugu takissuseqalersinnaagami. Taakku ilisarnaatigilluinnagaat qiviariartigit. Siullermik siunera qiviariarutsigu. Taava oqaluttuarilaariartigu sinnera. Uisaannavissuupput. Isaasa matusaataat akimut ersitsuullutik. Uisorilanngisaannarput. Siuleriaanik silittunik naamikkut ingerlassutigisinnaasaminik tattaqarput. Kigutaat qiviarutsigit toqunartullit nalunanngivissumik erseqqissunik kiguteqarput, tassa marlunnik takisuunik qulaatungaanut kiguteqaramik. Makkuli uagut maannakkut isiginnaakkagut tassa snuit toqunartuunngitsut siuleriaanik amerlasuunik quleriinnik kiguteqarlutik. Ilisimaneqanngilaq qanga pulateriaarsuit niuerussimanersut. 80 million ukiut matuma siornatigut saqqummeqqaarput, tassalu ujaranngornerit annerpaat 17 meter missaani takissuseqarput. Maannakkut annerpaat 12-13 meter missaani takissuseqarlutik. Taama pulateriaarsuit niuerukkamik imminnut iluaqutserput. Tassami piniarsinnaanngorput allatut iliuuseqarlutik. Tassa pisariniakkatik nimerlugit ipitissinnaanngoramikkit. Aamma iluamik aalasinnaanngorput takinerulerlutik aammalu nerukitsut pulaffigisinnaanngorlugit. Taamaalillutik aamma anginerusunik pisaqarsinnaanngorput. Tassalu anginerusunik pisaqarsinnaanngoramik aamma sivisunerusumik arrorsarsinnaavaat, imaappoq sivisunerusumik piniaratik uninngaarsinnaanngorlutik. Soorunami aamma tanneruleramik amilillutillu majuarsinnaanngorput soorlu oqartugut orpinnut. Nunarsuaq tamakkerlugu pulateriaarsuit assigiinngitsut 2500 missaanniipput. Tassalu nunarsuaq tamakkingajallugu siaruaassimallutik taamaallaat issinnerpaani pinnatik.